MS Purnima Enterprises present Second International Manipuri Short Fiction Film Festival 2022 organized by Deepak Film Production Manipur. Film Forum Manipur gi meeting makhada Department of Social Welfare, Government of Manipur na sponsor to biduna Let's Make Manipur Drug Free haiba theme asida Pangtok Jagadar Film Festival asida Manipur gi idagi haugiba akhoi ireja film bu puthokliba film da khongdariba mayam singsina Fajaba film semaga Thazin biduna soidana pung pagatpi amadi saruk yabiu Ipak Films Production Manipurna Film Forum Manipur gi meeting makhada Department of Social Welfare Government of Manipurna sponsor tabiduna pangthok sagadoriba International Manipuri Short Fiction Film Festival 2022 handaki theme asina Let's Make Manipur Drug Free haiba theme asida pangthok sagadoriba festival asigi co-sponsor oibiriba ikai khunazaraba mingwen hangacarabada sir konjengbam delipu Ipak Films Production gi maikei dagi taram nokchani sir handak pangthokadoriba film festival asida sir na co-sponsor oibibase haidi sir gi wakhalon kitang phongdopiu Thank you Ipak Film Production Manipur loinana Film Forum Manipur na dugumba sinba Let's Make Manipur Drug Free haiba sigi matangda film festival ama handak lakadaba sidida pangthokadorba sida aina hanana su mamangi pangthokibeda na theme moiba corona gi covid-19 gi na theme moiba dugubada su ayangna co sponsor oikibani handak lakadaba sisu yamna maruiba mayam sidida anauba mangalama pigedaba dugumba Let's Make Manipur Drug Free haiba asugumlaba theme asi da tawgadaba festival ase ayangna mukka hanna ko sponsor oibiu haiba matang asidida yamna aibu sukimatik nungaiba amadi harauba poi maramdi haujiki matam asidida asukimatik drug ki matangda amna chauba problem orakpa amna punamaksinga sida mangakadaba mayam ama lakpanina masina maram oiraga masigi festival asina maram oiraga mayamda chauba message ma pibiduna asigumlaba miyam singa sibu muktang di gyan tarakpa haibaduma aigi wakhalonda phaujai aduna maram oiduna su ayaki takili laiba sidaida ko sponsor oibasimak ayak yamna wakhanda nungaiba phawbuduni ngasi ayangna piningiba wakhalon asi loinana tawrakadoriba hantaki lakadoriba sidati hanagi corona dugi na hena dagi hena masisu aikoigi yamna maru oibani haibasi ni aikoida society asibu tapna mangidauba tapna mukidauba adugumba cold war oirakpa se sidaki ne aikoina ngasi film machida aina chukimati keno oina yamna nungai jaba phaudana machim tangdi pangthokta yatre haiba wakhalongi wakhan thamjari base ya masi lakadoi basing asi pangthokadori basida mapung phana miyam punamakta chauba message ama piba aduguma oirachanu haiba aina Ipak Film Production Manipur amadi Film Forum Manipur luloina na Department of Social Welfare Government of Manipur kusamna tawgadaba film festival asina miyamda chauba message ama pibidana punamakko anoba mangalma phanghanba da yamna chauba maruiba film festival ama oirasanu amadi loinana punamak singbu oiminarasi haiba wafamsi ai thamjari thagachari sir Manipur amadi Manipur gi wangmada joijainana takraba ireja singna minute ahum dagina manga phawba sangba film ama thabiraktuna festival asida saruk yabiu loinana Manipur asi drug free oiba society ama ohenbada adom su achauba thodang yabiu haiduna Ipak Films Production gi maikei dagi appeal tawjari